Cierra los ojos. Toma una respiración profunda. Siente cómo el aire entra lentamente por tu nariz y sale despacio por tu boca. Estás aquí para descansar, para soltar el peso del día y dejar que tu mente encuentre un lugar tranquilo donde quedarse. Esta noche te contaré una historia. Una historia sencilla, pero llena de calma. La historia de un hombre que vivía rodeado del mar, del viento y del sonido eterno de las olas. Dicen que era el guardián de un faro, un farero solitario que cada noche encendía la luz que guiaba a los barcos perdidos. Durante años, su única compañía fue el rumor del océano y el canto distante de las gaviotas. Pero lo que parecía soledad, poco a poco se transformó en un profundo aprendizaje. Porque a veces, cuando el mundo se silencia, el alma comienza a hablar. Esta es la historia de ese silencio. Del instante en que el farero comprendió que no estaba solo, que el mar también escucha, que las olas también responden. Y que la verdadera paz no se encuentra en huir del ruido, sino en aprender a mirar dentro de uno mismo. Así que, mientras escuchas mi voz, imagina el sonido del mar a lo lejos. El aire salado, la luz tenue del faro girando lentamente y el murmullo constante de las olas rompiendo contra las rocas. Deja que esta imagen te envuelva por completo. Respira otra vez. Y siente cómo tu cuerpo comienza a relajarse. Cada músculo, cada pensamiento, cada sensación encuentra su propio ritmo tranquilo. Estás a punto de entrar en una historia hecha de viento, de agua y de silencio. Una historia donde no hay prisa, donde el tiempo se detiene. Y donde, quizás, puedas encontrar un pedacito de tu propia calma reflejada en el mar. Si estás listo para acompañarme en este viaje, deja que el sonido del océano te guíe. Y escribe en los comentarios un buenas noches, farero, para recordarte que todos, de alguna manera, también llevamos una luz encendida en la oscuridad. El farero despertaba cada mañana antes del amanecer. El viento marino golpeaba con suavidad las ventanas del pequeño cuarto donde dormía, trayendo consigo el olor a sal y el eco lejano de las olas rompiendo contra los acantilados. Antes de abrir los ojos por completo, escuchaba. Escuchaba el ritmo del mar, como si el océano le hablara en un lenguaje secreto que solo él podía entender. Su rutina era sencilla, pero perfecta en su sencillez. Encendía el fuego de la vieja estufa, ponía a calentar el agua para el café y observaba cómo el vapor se mezclaba con los primeros rayos de luz que se filtraban por la ventana. Después subía los 137 escalones del faro, paso a paso, sintiendo el eco hueco de sus pisadas acompañadas del canto del viento. Allí arriba, limpiaba el cristal, revisaba la lámpara y observaba el horizonte, un horizonte que nunca cambiaba, pero que siempre parecía distinto. Cada día, el farero saludaba al mar como a un viejo amigo. «Buenos días, compañero», decía en voz baja, con una sonrisa casi invisible. Y aunque nadie respondía, juraba escuchar una ola romper con más fuerza, como si el océano le devolviera el saludo. Vivía solo, sí. Pero no se sentía solo. Su mundo estaba lleno de sonidos, el crujir de la madera con el viento, el chillido de las gaviotas que giraban sobre el faro, el golpeteo constante del agua contra las rocas. Con el tiempo, había aprendido que la soledad no siempre es ausencia, a veces, es un espacio donde las cosas comienzan a hablarte con calma. Cuando el sol se elevaba, el farero caminaba por los alrededores, recogía ramas secas, reparaba los muros, anotaba en su cuaderno el estado del mar y del clima. Aquel cuaderno era su confidente. Entre sus páginas escribía observaciones, pero también pensamientos. Hoy el mar está inquieto. Quizá refleja algo que también se mueve dentro de mí. Otras veces simplemente dibujaba las formas de las nubes, como si en ellas pudiera leer mensajes ocultos. Cada día terminaba igual, con el sol cayendo lentamente en el horizonte, tiñendo el cielo de dorado, y el farero encendiendo la luz del faro. Ese momento tenía algo sagrado. Sostenía la llave, respiraba hondo, y al girarla, la gran lámpara encendía su resplandor, cortando la oscuridad del océano con una línea de luz infinita. Esa luz era su propósito, su promesa silenciosa a los navegantes desconocidos.
Quizás nunca sabría a quién salvaba, pero eso no importaba. Lo hacía porque era su deber, y porque, en el fondo, encender aquella luz era también encenderse a sí mismo. Sin embargo, algunas noches, mientras observaba la inmensidad del mar, una pregunta lo acompañaba. ¿Y si un día los barcos ya no necesitaran mi luz? La tecnología, los radares, las rutas digitales, todo avanzaba. Y él, un hombre solo con una lámpara, parecía quedarse atrás, como una voz antigua en medio del ruido del mundo moderno. Pero cuando esos pensamientos lo visitaban, solía sentarse frente al mar y recordar algo que había comprendido con los años. El faro no brilla para ser visto, sino para guiar. No importa si nadie lo agradece. Su misión no es recibir reconocimiento, sino ofrecer luz en la oscuridad. Y de algún modo, eso también era un reflejo de la vida. Mientras el farero meditaba, las estrellas comenzaban a aparecer una a una sobre su cabeza. El viento se calmaba, el mar bajaba su voz, y la noche lo envolvía con una serenidad profunda. Tomaba una linterna pequeña y recorría los alrededores del faro, asegurándose de que todo estuviera en orden. Le gustaba ese silencio. Era un silencio lleno, un silencio que respiraba. A veces se detenía y cerraba los ojos. Podía sentir su propio corazón latiendo al ritmo del mar. Era como si el océano y él fueran un mismo ser, dos pulsos latiendo en sincronía. Y en esos instantes comprendía algo simple pero poderoso. La paz no llega cuando todo está en calma. La paz llega cuando aprendes a estar tranquilo en medio del movimiento. Esa noche, al volver a su habitación, encendió una pequeña vela junto a la cama. Abrió su cuaderno y escribió: «He pasado tantos años cuidando la luz de este faro, que apenas ahora entiendo que esa luz también me cuida a mí». Luego, apagó la vela, escuchó una última vez el sonido del mar y se dejó llevar por el sueño. El faro seguía brillando en la distancia, constante, silencioso, eterno. Y aunque el mundo dormía, él sabía que su luz seguía ahí, recordándole que incluso en la soledad más profunda, hay propósito, hay paz, y hay vida. Así terminaba un día más en la vida del farero. Una rutina sencilla, pero sagrada. Porque, a veces, la verdadera grandeza no está en hacer cosas extraordinarias, sino en hacer las cosas simples con un corazón en paz. Aquella noche, el viento llegó antes que la lluvia. Soplaba con un silbido agudo, golpeando los cristales del faro como si quisiera arrancarlos de sus marcos. El farero, acostumbrado al rugir del mar, supo que esa sería una de esas noches largas, donde el océano mostraba su rostro más salvaje y majestuoso. Subió lentamente los escalones del faro, con su linterna en la mano. El aire dentro de la torre estaba frío y húmedo, lleno del olor a sal y metal oxidado. Cada paso resonaba como un tambor que marcaba el pulso de la noche. Cuando llegó arriba, el cielo se había convertido en un lienzo oscuro, sin estrellas, sin luna, solo la furia de las nubes arremolinándose como bestias invisibles. El farero se aseguró de que la lámpara estuviera bien protegida. La luz seguía girando, cortando la oscuridad como una espada de oro, iluminando el mar que rugía allá abajo. A cada giro, la luz revelaba por un segundo el movimiento frenético de las olas, enormes y blancas, levantándose como montañas líquidas. Y luego, todo volvía a ser sombra. Durante esas noches, el farero no dormía. Sabía que su deber era velar, cuidar que la llama no se apagara. Pero más que eso, sabía que en esas horas de tormenta, la mente podía volverse un mar peligroso también. Mientras el viento rugía, los pensamientos llegaban uno tras otro, como olas golpeando su mente. Pensamientos antiguos, memorias que creía olvidadas. Recordó su juventud, cuando soñaba con viajar, con ver el mundo más allá del faro. Recordó los días en los que creía que la soledad era una condena y no una forma de libertad. Y recordó también a las personas que habían pasado por su vida y se habían ido, dejando tras de sí silencios que el mar nunca pudo llenar. Se sentó junto al cristal, mirando la oscuridad. El trueno partió el cielo en dos, iluminando por un instante el abismo del océano.
y en ese relámpago se vio reflejado en el vidrio, un rostro envejecido por el viento y el tiempo, con ojos que contenían demasiadas mareas. Susurró para sí mismo: ¿cuántas veces he estado aquí, cuidando la luz, sin saber si alguien la necesita? El pensamiento lo atravesó como una corriente fría. ¿Y si su luz ya no hacía falta? ¿Y si su misión, su rutina, su esfuerzo, se habían vuelto inútiles? El mundo había cambiado, los barcos ahora tenían tecnología, radares, mapas digitales. ¿Quién miraba aún al faro para guiarse? La duda se quedó con él, girando dentro de su mente mientras la tormenta seguía afuera. Y por primera vez en mucho tiempo, sintió el peso del silencio. No el silencio amable que lo acompañaba en los días claros, sino otro, uno más denso, más oscuro. Un silencio que parecía venir de dentro, cargado de preguntas sin respuesta. Tomó su cuaderno, aquel viejo amigo de páginas gastadas, y escribió: cuando el mar se agita afuera, también se agita adentro. Las olas del alma no se ven, pero golpean igual. Quizá no temo al mar, sino al eco que deja en mi mente. Sus manos temblaban ligeramente mientras escribía. No por miedo al trueno, sino por la certeza de que esas palabras venían de un lugar profundo. De pronto, comprendió que aquella tormenta no era solo un fenómeno del clima. Era también una visita. Una prueba. El farero sabía que el mar era sabio y que sus tormentas nunca eran al azar. A veces llegaban para limpiar, otras para enseñar, y otras simplemente para recordar que la calma no se valora si no se ha sobrevivido al caos. Salió al balcón del faro, cubriéndose con su abrigo. El viento casi lo empujó hacia atrás, pero él se mantuvo firme. Abajo, el mar era una criatura viva, furiosa, con olas que se alzaban como si quisieran tocar el cielo. El farero respiró hondo y gritó al vacío, no con ira, sino con fuerza: aquí estoy. Aún estoy aquí. Su voz se perdió en el rugido del viento, pero algo cambió. Por dentro, sintió que algo pesado se desprendía. Como si al gritarlo, se hubiera liberado de un pensamiento viejo, de una sombra que lo había acompañado demasiado tiempo. Volvió adentro, empapado y cansado, pero con el corazón más liviano. El mar seguía rugiendo, pero ya no lo sentía como un enemigo, sino como un espejo. La tormenta afuera era la tormenta dentro, y ambas estaban comenzando a calmarse. Horas después, cuando el viento empezó a ceder, el farero observó cómo el cielo, lentamente, se abría. Entre las nubes apareció una grieta de luz, y una estrella solitaria brilló en medio de la oscuridad. Una sola, pequeña, pero firme. El farero sonrió. Quizá no necesitaba que todo el cielo estuviera despejado. A veces basta con una sola estrella para recordar el camino. Antes de dormir, escribió una última frase en su cuaderno. El faro no teme a la tormenta. La necesita para recordar por qué brilla. Y con esa idea en el corazón, se recostó junto al sonido del mar que comenzaba a calmarse. Afuera, el faro seguía girando su luz. Constante, sereno, indestructible. Y por primera vez en mucho tiempo, el farero durmió profundamente, sabiendo que incluso en medio de la oscuridad, su luz seguía teniendo sentido. A la mañana siguiente, el farero despertó con una sensación extraña. El silencio era absoluto, pero no el silencio pesado de la noche anterior, sino uno distinto, nuevo. Era un silencio limpio, despejado, como si el aire hubiera sido lavado por la tormenta. El viento soplaba suave y el mar, aunque aún rugía a lo lejos, había vuelto a su ritmo natural, profundo, poderoso, pero sereno. El farero se levantó despacio, sintiendo el leve crujir de la madera bajo sus pies. Preparó su café con las manos aún frías y abrió la puerta para dejar entrar la brisa salada. El aroma del océano se mezcló con el del café recién hecho, y por un instante todo pareció estar en perfecto equilibrio. Sin embargo, algo interrumpió aquella calma, un sonido leve, casi imperceptible, que venía del costado del faro. Era un gemido corto,
un pequeño quejido que apenas se distinguía entre el rumor del viento. El farero frunció el ceño y salió, rodeando la torre. Allí, entre las rocas húmedas y los restos que el mar había arrojado durante la tormenta, encontró a una gaviota. Estaba empapada, con una de sus alas extendida de forma extraña. Intentaba moverse, pero cada intento terminaba en un aleteo débil y doloroso. Sus ojos, sin embargo, estaban abiertos, alertas, con ese brillo indómito que solo tienen las criaturas que pertenecen al cielo. El farero se agachó lentamente, hablándole en voz baja. Tranquila, pequeña, no te haré daño. La gaviota no huyó. Tal vez porque estaba demasiado cansada, o tal vez porque, en el fondo, entendió que aquel hombre solitario no era una amenaza. Con cuidado, el farero la tomó entre sus manos. Sintió su corazón latiendo rápido, un tambor diminuto contra sus dedos. La llevó al interior del faro, donde encendió un pequeño fuego y colocó una manta cerca para secarla. La observó un momento, pensando en lo frágil que parecía. El ala derecha estaba lastimada, quizá por un golpe con una roca o una ráfaga de viento violenta durante la tormenta. El farero tomó una venda, un poco de agua y algo de tela limpia. Sin decir palabra, comenzó a curarla con la paciencia de quien sabe que las cosas importantes no se apresuran. Durante los días siguientes, la rutina del farero cambió. Ya no estaba completamente solo. Cada mañana, lo primero que hacía era revisar el ala de la gaviota, asegurarse de que comiera, que descansara. Le hablaba mientras trabajaba en la lámpara del faro, contándole historias del mar, de las tormentas pasadas, de las noches en las que había sentido miedo o esperanza. ¿Sabes?, le decía una tarde mientras el sol caía sobre el horizonte. Yo creí que la soledad era mi destino. Pero ahora entiendo que incluso el silencio necesita una voz que lo acompañe. La gaviota lo miraba con sus ojos profundos, sin comprender del todo, pero atenta, presente. En cierto modo, parecía escuchar de verdad. Y eso bastaba para que el farero sintiera algo que no había sentido en mucho tiempo: compañía. Poco a poco, el ala fue sanando. Una mañana, al entrar en la sala, el farero vio a la gaviota de pie, moviendo sus alas con timidez. El sonido de las plumas agitándose llenó el aire con una dulzura inesperada. Era un sonido de vida, de fuerza recuperada. El farero sonrió, pero también sintió un leve nudo en el pecho. Sabía que pronto llegaría el momento de dejarla ir. A veces, cuidar también significa aprender a soltar. Esa tarde, subió con ella hasta lo más alto del faro. El cielo estaba despejado, y el mar reflejaba tonos de azul y oro. El viento soplaba suave, como si también esperara el momento. El farero colocó la gaviota sobre la baranda y susurró: «Ya estás lista. El cielo te espera». La gaviota lo miró una última vez. Fue una mirada larga, silenciosa, llena de algo que no podía traducirse en palabras. Luego, extendió sus alas y se lanzó al aire. Durante un instante pareció que el viento la dudaría, pero enseguida la sostuvo, la elevó, la abrazó. El farero siguió con la vista su vuelo hasta que desapareció en el horizonte. Y cuando ya no la vio más, se dio cuenta de algo profundo. No había salvado solo a una gaviota. En algún modo, también se había salvado a sí mismo. Esa pequeña criatura le había recordado que incluso en la vida más aislada, la conexión sigue siendo posible. Que siempre hay algo, o alguien, que llega cuando más se necesita, aunque no lo hayamos pedido. Y que, a veces, el universo no envía respuestas en palabras, sino en alas. Esa noche, el farero escribió en su cuaderno: «El mar me trajo una gaviota herida, y ella me enseñó lo que había olvidado. Que la soledad no es un castigo, sino un espacio donde la vida puede volver a entrar. La luz del faro no solo guía a los barcos, también me guía a mí, cada día, a recordar quién soy». Luego, miró por la ventana. En el horizonte, creyó ver una silueta blanca volando bajo la luz del atardecer. Quizá era otra gaviota. O quizá era la misma, regresando solo para decir gracias. El farero sonrió. El mar seguía moviéndose,
constante, infinito. Y él también, por dentro, había vuelto a moverse. Ya no se sentía como una roca solitaria en medio del océano, sino como parte del mismo flujo de vida que lo rodeaba. Y así, con el corazón tranquilo y la certeza de haber recibido una visita que cambió algo en él, encendió la lámpara del faro una vez más. La luz giró, bañando el mar con su resplandor. Esa noche, el farero comprendió que cada destello, cada giro, era también una manera de decir: estoy aquí. Sigo brillando. Pasaron algunos días desde la partida de la gaviota. El farero volvió a su rutina, pero algo había cambiado en él. Ya no despertaba con la misma sensación de vacío que antes. Había en su interior una quietud diferente, una serenidad que no venía del aislamiento, sino de la comprensión. Comprendió que la soledad no siempre era un muro, sino también un espejo donde podía aprender a mirarse con compasión. Cada amanecer, al subir la larga escalera del faro, observaba el horizonte como quien busca una señal. No esperaba barcos ni visitantes, solo observaba el mar como si fuera un antiguo maestro que hablaba sin palabras. Y, de algún modo, lo hacía. Cada ola parecía contarle algo, una enseñanza sobre el tiempo, sobre la entrega, sobre la necesidad de dejar fluir. Una tarde, mientras el sol caía y el mar se teñía de naranja, el farero notó algo flotando cerca de las rocas. Tomó su linterna y bajó hasta la orilla. El aire era fresco, con ese aroma salado que llena los pulmones y despeja los pensamientos. Entre las olas, vio un pequeño objeto que brillaba al reflejo de la luz. Era una botella. Una botella vieja, cubierta de sal y algas, con un papel enrollado dentro. El farero la tomó con cuidado y regresó al interior. Sentado junto al fuego, secó el cristal y retiró el corcho. El papel, aunque algo húmedo, estaba intacto. Lo desenrolló lentamente y leyó: si encuentras este mensaje, recuerda, el mar no guarda, enseña. Todo lo que entregas con amor, regresa. Toda herida que sanas, también cura algo en ti. El farero se quedó inmóvil. Leyó las palabras una y otra vez, hasta que comenzaron a resonar como una melodía dentro de él. El mar, su único compañero durante tantos años, le estaba hablando. No con voces humanas, sino con señales, con gestos, con la infinita sabiduría de lo natural. Miró hacia la ventana, donde las olas chocaban suavemente contra las rocas. Recordó a la gaviota, cómo había llegado herida, cómo la había cuidado, y cómo había vuelto a volar. Ahora entendía. Esa pequeña vida no había aparecido por casualidad. Había sido un espejo, una lección viva sobre la sanación compartida. Cuando sanas a otro, susurró el farero, también te sanas a ti mismo. Esa noche, el viento cambió de dirección. Sopla desde el mar con una fuerza dulce, como una respiración profunda del mundo. El farero salió al balcón del faro, dejó que la brisa le revolviera el cabello y cerró los ojos. Sintió algo que nunca antes había sentido tan claramente: gratitud. Gratitud por el mar, por el silencio, por las tormentas, por las visitas inesperadas. Gratitud por seguir allí, vivo, presente, capaz de aprender incluso en su aparente aislamiento. Mientras tanto, las olas seguían rompiendo una y otra vez, como si aplaudieran en la distancia. Y fue en ese instante cuando comprendió la verdadera enseñanza del mar. Que nada permanece quieto, que todo cambia, pero en cada cambio hay belleza. Que la vida se renueva incluso en la pérdida, y que cada herida lleva la semilla de su propia curación. Durante las semanas siguientes, el farero empezó a escribir pequeñas reflexiones en su cuaderno. No eran notas técnicas sobre su trabajo, como solía hacer antes, sino pensamientos del alma. Escribía sobre la calma, la paciencia, el valor de la espera, y sobre cómo la luz del faro, su faro, no solo servía a los barcos, sino también a él. Una noche, mientras anotaba sus pensamientos, escuchó un sonido familiar, el batir de unas alas. Alzó la vista y, a través del cristal de la ventana, vio una silueta blanca posarse en la baranda. Su corazón dio un vuelco.
Era ella. La gaviota. La observó acercarse a la luz, con su vuelo firme y libre. Por un instante, sus miradas se cruzaron. Ya no era la pequeña criatura herida que había recogido entre las rocas. Ahora era fuerte, completa, y en su vuelo llevaba algo del propio farero, la fuerza que ambos habían compartido. Ella lanzó un canto breve, agudo, que se perdió entre el viento y el oleaje. Luego, con un último aleteo, se elevó en la noche y desapareció entre las nubes. El farero sonrió. No sintió tristeza. Solo paz. Miró la lámpara del faro girando lentamente, bañando el mar con su resplandor. Comprendió que su luz, esa que parecía tan solitaria, en realidad siempre había estado conectada a todo. A las aves, al mar, al viento, a los barcos que pasaban a lo lejos. A la vida misma. Esa noche, antes de dormir, escribió una última frase en su cuaderno. No estamos solos. Somos faros unos para otros, enviando luz sin saber a quién llegará. Pero confiando en que alguien, en algún lugar, la verá y encontrará el camino. Apagó la lámpara, se recostó y escuchó el rumor del mar. Cada ola era como una respiración del mundo entero. Cada susurro, una promesa de continuidad. Y mientras el sueño lo envolvía, sintió que, por primera vez en mucho tiempo, su corazón latía en perfecta sincronía con el océano. El farero había aprendido la lección más profunda del mar. Que el amor, la bondad y la luz que uno ofrece no se pierden, sino que viajan, se transforman y regresan, como las mareas. Cuando uno menos lo espera. El amanecer llegó sin prisa, como si también el cielo necesitara un descanso después de tantas noches de tormenta. El faro, que tantas veces había sido una torre solitaria de resistencia, ahora parecía un guardián tranquilo observando el nacimiento de un nuevo día. El aire era fresco, y el olor a sal se mezclaba con un aroma tenue de hierbas húmedas que crecían entre las rocas. Julián abrió la puerta de madera y salió a recibir los primeros rayos del sol. Por primera vez en mucho tiempo, no sintió que debía estar alerta o prepararse para algo. Todo estaba quieto. Todo estaba en paz. La gaviota, ya recuperada casi por completo, se encontraba sobre una roca cercana. Movía las alas lentamente, probando su fuerza, mientras observaba a Julián con esos ojos que parecían contener un pequeño pedazo del mar. Él se acercó despacio, con la calma de quien sabe que el momento es frágil y valioso. Parece que hoy el viento sopla a tu favor, dijo con una sonrisa suave. El ave ladeó la cabeza, como si entendiera cada palabra. Y, en un acto casi ceremonial, extendió sus alas completamente, dejando que el sol las bañara de dorado. Julián se quedó inmóvil, observando aquella escena con una emoción que no recordaba haber sentido en años. Era una mezcla de alegría, nostalgia y gratitud. Mientras el mar se doraba con los reflejos del amanecer, Julián recordó la noche en que había encontrado a la gaviota, empapada, frágil, casi sin vida. Recordó cómo, en su intento por salvarla, algo dentro de él también había comenzado a sanar. El silencio que antes le pesaba, ahora se había convertido en su refugio. Y el faro, que había sido una prisión de rutina, ahora se sentía como un templo de aprendizaje. El farero levantó la vista hacia el horizonte. El mar, que tantas veces había sido símbolo de soledad y de fuerza bruta, ahora se veía sereno, respirando pausadamente bajo el manto del nuevo día. Julián sintió que, de alguna manera, el océano también había cambiado con él. Tal vez siempre había sido así, pero no lo había sabido ver. Caminó hasta la orilla. Cada paso sobre la arena húmeda parecía un latido más tranquilo, una afirmación de que seguía vivo, de que algo nuevo estaba empezando. La gaviota, mientras tanto, dio un salto corto, se impulsó y comenzó a volar. El sonido de sus alas cortando el aire fue tan puro que pareció romper el último hilo de tristeza que quedaba en su pecho. La siguió con la mirada hasta que desapareció en la inmensidad azul. En ese instante, comprendió que no la había salvado, se habían salvado mutuamente.
Ella le enseñó el valor de cuidar algo que no te pertenece, de tener paciencia con lo frágil, y de confiar en que incluso lo herido puede volver a volar. El farero se quedó allí un rato más, escuchando las olas. Por dentro, sintió un silencio diferente, no el que oprime, sino el que libera. Un silencio lleno de respuestas, de perdones y de comienzos. Cuando el sol estuvo completamente arriba, volvió al faro. Preparó café, como cada mañana, pero esta vez el aroma no le supo a rutina, sino a hogar. Abrió una libreta vieja que había estado guardando en un cajón y escribió unas líneas con mano firme. El mar me enseñó que no se puede luchar contra las olas, pero sí aprender a flotar con ellas. Que incluso la soledad puede florecer si uno la riega con calma y gratitud. Hoy el faro no es mi encierro, es mi espejo. Y la luz que guía a los barcos, también me guía a mí. Cerró la libreta y la colocó sobre la mesa, junto a una concha que había encontrado días antes. Después, subió hasta la cima del faro para encender la lámpara, aunque no la necesitara. No por costumbre, sino por respeto. Porque entendió que cada día debía comenzar y terminar con un gesto de gratitud hacia lo que se tiene, hacia lo que se aprende y hacia lo que se deja ir. El sol iluminó el cristal del faro, y una línea de luz se proyectó sobre el mar, como si el propio horizonte le devolviera una sonrisa. Julián apoyó las manos en la barandilla y cerró los ojos. El viento le rozó el rostro, tibio y amable. Y en ese instante, supo que algo dentro de él había cambiado para siempre. No era el mismo hombre que llegó al faro buscando escapar del mundo. Ahora era alguien que entendía que la calma no se encuentra en el silencio exterior, sino en el que uno cultiva dentro. El faro, la gaviota, el mar, el amanecer, todo formaba parte de una misma enseñanza, que incluso en los lugares más solitarios, la vida sigue hablando, sigue sanando, sigue brillando. Julián sonrió con los ojos cerrados y respiró hondo. La calma había llegado, finalmente. No desde afuera, sino desde el interior. Dicen que todos, en algún punto de nuestras vidas, llegamos a nuestro propio faro. Un lugar donde el ruido del mundo se apaga, donde la soledad se convierte en espejo y donde nos encontramos frente a lo que realmente somos. A veces ese faro no está en una costa, sino dentro del alma, un espacio silencioso donde aprendemos a escuchar lo que siempre estuvo allí, esperando ser comprendido. Para Julián, aquel faro frente al mar no era solo una torre de piedra, era un símbolo de su búsqueda interior. Durante años había creído que su misión era mantener encendida una luz para los barcos, pero ahora entendía que su verdadero trabajo era mantener encendida la suya. Cada noche de tormenta, cada ola que golpeaba los muros, cada momento de miedo y cansancio, le había enseñado algo. El faro no lo salvó del mundo, lo ayudó a mirarse. El mar, con su calma y su furia, le había mostrado que la vida no puede controlarse, solo comprenderse. Que no todo lo que se rompe está perdido, a veces, las grietas son los lugares por donde entra la luz. Y que la soledad, cuando se mira sin miedo, deja de ser una enemiga y se convierte en maestra. La gaviota herida fue la chispa que encendió en él la compasión dormida. Porque en el acto de cuidar algo frágil, Julián recordó que él también necesitaba cuidado. Que los seres humanos, por más fuertes que pretendan ser, también tienen alas cansadas. También necesitan un refugio donde sanar antes de volver a volar. Y que no hay nada más poderoso que reconocer esa vulnerabilidad con ternura, sin vergüenza, sin juicio. El faro interior no es un lugar físico. Es ese punto dentro de nosotros donde la mente se calma, donde el alma se aquieta y donde comprendemos que no necesitamos más de lo que ya tenemos para estar en paz. Todos tenemos una luz así, pequeña, constante, silenciosa. A veces la cubren las tormentas, los miedos, la prisa o la tristeza. Pero basta una pausa, una respiración profunda, una mirada honesta hacia adentro, para verla brillar otra vez. Julián, al mirar el mar en calma, entendió que su viaje no había sido una huida, sino un retorno. Volvía a sí mismo después de años de estar lejos. El faro, el mar, la gaviota, la tormenta, todo había sido parte del mismo mensaje.
que la verdadera paz no se encuentra aislándose del mundo, sino reconciliándose con él, encontrando dentro de uno la claridad que antes se buscaba fuera. Y tú, que escuchas esta historia, también tienes un faro esperando ser encendido. Tal vez lo sientas en el pecho cuando todo parece oscuro, o cuando la vida se detiene un instante para obligarte a mirar lo que evitas. Quizás tu faro aparece cuando perdonas, cuando sueltas o cuando te atreves a empezar de nuevo. No importa cuántas tormentas hayas vivido, siempre habrá una luz que te guíe de regreso a ti mismo. El secreto está en confiar en que esa luz nunca se apaga del todo. Aunque el viento sople fuerte, aunque el cielo se nuble, aunque parezca que el mundo entero se derrumba, hay algo dentro de ti que sigue brillando. A veces débil, a veces tenue, pero real. Y mientras esa luz exista, siempre habrá esperanza. Julián comprendió que no era el faro el que debía sostenerlo, sino el quien debía sostener su propia llama. Y lo hizo. Desde ese amanecer en adelante, vivió cada día con gratitud, no esperando que la vida fuera perfecta, sino agradeciendo cada instante que le recordaba que estaba vivo. Aprendió que las personas no están destinadas a ser faros para todos, pero sí pueden serlo para alguien, incluso para sí mismas. El mar volvió a rugir muchas veces, pero ya no lo asustaba. Las noches volvieron a ser largas, pero ya no lo abrumaban. Porque ahora sabía que la luz no se encuentra al final del camino, sino en cada paso que damos con conciencia, con amor y con fe. Y así, mientras el faro seguía girando su luz sobre las aguas, Julián también giraba la suya hacia el mundo, invisible pero firme, recordando en silencio. La luz que guía a otros no se apaga al caer la noche. Solo se vuelve más necesaria. El faro interior, ese que todos llevamos dentro, no pide perfección ni fuerza. Solo pide presencia. Que lo mires, que lo escuches, que lo dejes brillar, aunque sea un poco cada día. Porque mientras esa luz siga viva, nunca estarás perdido. Ni en el mar, ni en el silencio, ni en ti mismo. Respira profundo. Imagina esa luz en tu interior, pequeña pero eterna, pulsando con calma. Esa es tu guía, tu refugio y tu paz. Permítele brillar, incluso en los días grises. Y recuerda siempre lo que el mar le enseñó al farero. Que ninguna tormenta dura para siempre. Y que siempre, después de la oscuridad, llega la calma. Y así, llega el momento de dejar que el silencio haga su magia. Has caminado junto al farero, has sentido la fuerza del mar y la ternura de la luz. Ahora, no necesitas pensar más. No hay preguntas, no hay pendientes. Solo esta calma suave que te envuelve, como una manta tibia bajo el cielo nocturno. Imagina que el faro sigue brillando allá en la distancia, su luz girando lentamente, marcando el compás de tu respiración. Cada giro es un suspiro del universo diciéndote: estás a salvo. Puedes descansar. Tu luz sigue viva. Siente como el peso del día se disuelve. Tu cuerpo se afloja, tus pensamientos se vuelven ligeros, y una sensación de serenidad te recorre por completo. Esa misma paz que el farero encontró frente al mar, ahora vive en ti. Tú también tienes un faro interior, y esta noche, lo has encendido. Permite que el sueño te encuentre sin esfuerzo, como la marea que regresa a la orilla. Siéntete sostenido, protegido, acompañado por miles de luces invisibles que velan tu descanso. Cada respiración es una ola que te mece, cada latido un recordatorio de que estás en casa, dentro de ti. Y cuando amanezca, cuando los primeros rayos del sol toquen tus párpados, recordarás esta paz. La llevarás contigo como un eco suave del mar, una brújula silenciosa que te recordará siempre el camino de regreso a ti mismo. Descansa, alma luminosa. Deja que la noche te abrace, que el sueño te restaure. Y que el faro de tu interior siga encendido, guiando cada nuevo amanecer. Buenas noches, y que tu descanso sea tan profundo como el mar, tan brillante como la luz del faro, y tan eterno como la paz que ahora vive en ti.